Ibis Talabahan. Yan guys, kumadto kayo dito sa Ibis Talabahan guys. Napakanami dito guys. Tingnan nyo guys, oh. Malinis sa guys. Walang mga dumi-dumi guys, oh. Diba? Ganda dito guys. Doon kami guys. Maganda dito sa Ibis guys. Punta na kayo guys ha. Yun. Maganda rin, no? Binyo sa loob guys, oh. Dilim. Ayan lang guys. Bye bye.